Кил-ҫурт ача сассипе илемлӗ. Пӗчӗк шӑпӑрлансем кунӗпех выляҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, кулаҫҫӗ. Ҫакӑнтан хакли тата мӗн пултӑр? Ҫак шухӑшсемпе Шупашкар районӗнчи Кӗҫӗн Турхан ялӗнче пурӑнакан Васильевсем те килӗшеҫҫӗ. Сывлӑх сунатӑп, эфирта килӗшӳ кӑларӑм. Паян эпир виҫӗ ача ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ пултаруллӑ ҫемьепе паллаштаратпӑр. Петр Ильичпа Ирина Борисовна 30 ҫула яхӑн килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем Шупашкарта паллашнӑ. Пӗр-пӗрне чунран килӗштернӗ икӗ ҫамрӑк тӑхтаса тӑман. Часах ҫемье ҫавӑрнӑ. Телейлӗскерсен ачасемпе мӑнуксем, пысӑк хуҫалӑх, картиш тулли выльӑх пур. Мӗн ачаран ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗскерсем урӑхла пурӑнма пултараймаҫҫӗ. Ачисемшӗн тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Васильевсене ялта пурте хисеплеҫҫӗ. Ҫемье пуҫӗ Петр Ильич юнашар ялта лавкка уҫнӑ. Ял ҫыннисене апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерет. Кил ӑшшин управҫи Ирина Борисовна вара Янӑш шкулӗнче ачасене вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентет. Вӑлах ял старости те, хӗрарӑмсен канашӗн хастарӗ те. Общество ӗҫне хутшӑнни ӑна пурнӑҫра тата та хавхалантарать, ырӑ ӗҫ тума хистет. Питӗ маттур, тӑрӑшуллӑ хӗрарӑм, педагог. Значит, уна шаннипе эпир халь директорпа пулнӑ май эп ӑна халь хам заместитель туса хуртӑм. Шанатпӑр, что кайрантарах вӑл пирӗн пысӑк ҫитӗнӳсем туса тата малалла пысӑк утӑмсем тӑвать тесе. Васильевсем виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Асли Елена Игнатьева юнашарти Янӑш ялне качча тухнӑ. Унтах пурӑнать. Кӳкеҫри сыватмӑшра ӗҫлет. Вӑталӑххи Наталья Васильева Мускаври банкра тӑрӑшать. Кӗҫӗнни вара, Мария Васильева, Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче ӑс пухать. Унӑн хӗрачисене, хӗрачисене эпир хамӑр та вӗрентнӗ, пысӑк ҫитӗнӳсем. Яланах конкурссенче, олимпиадӑсенче таҫта вӗсем хутшӑннӑ. Малти вырӑнсене яланах йышӑннӑ. Ҫавӑнпа та сӗнес килет ман Ирина Борисовна, что утӑмсем малалла лайӑх пулччӑр, сывлӑх, ҫирӗп сывлӑх и ачисем яланах ӑна савӑнтарччӑр. Васильевсен мӑнукӗсем те хастар. Асли Ваня пӗр ӗҫрен те пӑрӑнмасть. Ҫу кунӗсенче пахчара ӗҫлемелли пайтах. Кукашшӗне яланах пулӑшма тӑрӑшать. Васильевсем кашни пысӑк уява паллӑ тума тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак кун йышлӑ ҫемье уяв сӗтелӗ тавра пуҫтарӑнать. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Ырӑ кун. Петр Ильич, сирӗн пата паян питӗ нумай хӑна пуҫтарӑннӑ. Вӗсемпе кӗскен паллаштарӑр-ха куракансене. Манпа юнашар ларакан Ирина Борисовна ман мӑшӑр. Тепринчен ман хӗрӗ, кӗҫӗнни, Наташа. Ваня, ман внук. Сирӗн чи аслӑ мӑнук вӑл ахаль-ха. Аслӑ хӗрӗн Ален мӑнукӗ. Ален хӗрӗ. Олечка. Кӗҫӗнни Олечка. Сан паян ҫитӗнмерӗҫ-ха. Кӳкеҫрен анчах тухрӑмӑр терӗҫ. Ыттисемпе ман хозяйка паллаштарать. Ну, мӗнех ӗнтӗ, ку ман анне енчен чи юратнӑ та ҫывӑх ҫын. Тетя Оля те пӗрре Пирӗн вӑл яланах юнашар, пӗтӗм йывӑрлӑхне те, ҫӑмӑллӑхне те, хуйхи-суйхине те пӗрле пайлатпӑр. Чи ҫывӑх юратнӑ ҫыннӑмӑр. Унтан Ирина, Ирина Сергеевна тата Любовь Сергеевна, вӗсем ман икӗ сыпӑк урли аппасем. Юнашари пирӗн пӗрле ӗҫлет пӗр ӗҫтеш, пускил, кумаллӑ, тӑванлӑ Регина Дмитриевна. Ҫитес ҫул? Аха, ҫула. Эсир пӗрлешнӗренпе 30 ҫул пулать, ҫапла? Ҫапла. Ага, Петр Ильич, ҫак саманта астӑватӑр эсир хӑҫан пӗрремӗш хут курнӑ Ирина Борисовнӑна? Астӑватӑп, питӗ лайӑх астӑватӑп. Мӗнле майпа паллашнӑ эсир? Мӗнле самантчӗ ун чухне эс? Вӗреннӗ чухне паллашнӑ. Мӗнле интереслӗ вот куракансен те пӗлес килет. Халь мӗнле каласӑн те. Мӗн астӑватӑр ҫавӑн чухнехине? 30 ҫул каяллахине ҫав пек таврӑнсан ҫамрӑклӑха кӑштах аса илер-ха. Ун пекех мӗнле астумастӑп эп, то курнӑ та калаҫса кайнӑ ӗнтӗ. Мӗнле курнӑ? Урамра курнӑ-и, дискотекӑна кайнӑ пулнӑ-и, клуба кайнӑ-и, театрта-и? Курнӑ та ӗнтӗ. Здрасте, здрасте. Вӑл каласах парасшӑн мар-ха, вӑл ак ҫапла пулчӗ. пулмалла. Мӗнле пулчӗ? Пирӗн пата Янӑш тӑрӑхне ун чухне, халь пирӗн пата тетӗп-ха, ун чухне эп кунта пулман, автобус ҫӳремен. Кайран вӗсен коммерци автобусӗ пуҫланать ҫӳреме. Вара пӗррехинче ҫавӑн пек вӗсен пулать тӗлпулу. Ирина халь ман аппа ӗнтӗ икӗ Тата ман мӑшӑр пӗр автобус ҫинче каяҫҫӗ. Калаҫса каяҫҫӗ, ӑҫта каян, ҫавӑнта каятӑп, ҫавӑнта вӗренетӗп тенӗ ку. Вӑл пирӗн кӗҫӗн классен. Учителӗ пулмалли факультетра вӗренсе тухнӑ. Вара калать, ой, ман унта кам та пур-ха, Ирина та пур, вӑл ҫавӑн пек факультетра вӗренет, ҫав комнатӑра пурӑнать тенӗ. И вара халь шутлать, каран каласа парать-ха, вӑл пирӗн пулчӗ 1986-мӗш ҫулта, 19-мӗш декабрӗнче вӑл килчӗ, эп хальхи пек ал ҫиччӗмӗш номерлӗ комнатӑна кӗрсе тӑрчӗ пӗр каччӑ. Ирина Егорова ҫакӑнта пурӑнать-и тет. А вырӑсла ыйтрӗ пулмалла-ха вӑл. Ман хӗрсем тӑрчӗ те. Вӑл ман ҫине пӑхать. Эп ҫапла сӗтел умне ҫакӑн пек вырӑнта ларса та конспект ҫырап, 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 латин чӗлхи шутсӑр йывӑрччӗ, ҫырап, ҫырап, вӗренеп, ҫырап. Акӑ вӑл теҫҫӗ. И пурте тухса тарчӗҫ вӑл юлчӗ. И ҫавӑнтан паллашса карӑмӑр та вара эпир. 86-мӗш ҫулта паллашрӑмӑр та, кайран 88-мӗш ҫулта эпир пӗрлешрӗмӗр. Эппин ӗнтӗ ҫак Турӑ вот ҫавӑнтан пулчӗ. Кил умне ҫитрӗ, вот ҫав пек пулчӗ пулмалла чӑнах та. Эп ҫавӑнпа та калап, ӑҫтан Ирина деп сана деп чӗлхерен туртнӑ деп, но пӗр енчен чӑнах та япӑх тесе каламалла мар пирӗн халь. Мӗнле этот виҫӗ маттур хӗр ҫитӗнчӗҫ, мӑнуксем юнашар. Ирина каламан пулсан, тен тӗл пулмастӑмӑрччӗ те вӑл. Тавах тесе те калап, кула-кула та калап, тав тӑватӑп чӑнах та. Вот ҫавнашкал, наверное, мӗнле калаҫҫӗ, шӑпа. Ага, кам та пулин ҫыхӑнтарма пулнӑ вӗт-ха. Ҫавӑн пек пулмалла пулнӑ пуль тетӗп. Ялта ӗҫлекенӗн те пур ҫӗре те ӗлкӗрме питӗ йывӑр. Эсӗр ӗнтӗ шкулта ӗҫлетӗр. Эп Янӑш кунне 1990-мӗш ҫула килнӗ. Халь ӗнтӗ 28 ҫул пулчӗ. Чи малтанах пирӗн урӑхларахчӗ шкул, халӗ пӗр ҫӗнӗ шкулта ӗҫлетпӗр. Питӗ кӑмӑллӑ. Ачасем ҫав тери савӑнтараҫҫӗ хӑйсен ӗҫӗсемпе, олимпиадӑсенче лайӑх вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ те татах ӗҫлес настроени хӑпарса каять. Ман ҫав Учитель профессийӗ мӗн ачаранах шухӑша кӗрсе карӗ те эп вара вуннӑмӗш класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Яковлев ячӗпе хисепленекен пединститут тесе пӗр ун чухне тӗрлӗ чӗлхепе вӗренсе учитель пулмалли факультета вӗренме кӗртӗм. Эсир шкулта ӗҫлетӗр, аха вӗт-ха. Петр Ильич вара килти хуҫалӑхра ытларах тӑрӑшать. Тата эсир предприниматель, хӑвӑр лавкка сирӗн пур. Пур пекки пур. Вот мӗне ытларах чухне вӗт-ха эсир килте мар, унта-кунта таҫта та тухса ҫӳремелле, хулана та каймалла, тӗрлӗ ӗҫ ӗнтӗ темӗнле ыйту та татса памалла тивет ӗнтӗ. Эсир виҫӗ ача ӳстернӗ, ҫавӑнпа та мӗнле ӗлкӗртӗр эсир пур ҫӗре те? Ӗҫленӗ вӗсем пирӗнпе танах пурте, виҫҫӗшӗ те яланах вӗсен ытлашши мӗнле калас. Вот выляса кулса ҫӳреме вӑхӑт пулман вӗсем, пирӗнпе танах ӗҫленӗ. Пурне те ӗҫлеттернӗ ӗнтӗ эсир. Вӗсем ӗҫпе пиҫӗхнӗ вӗсем пирӗн. Хулӑпа тата премӗкпе ачана ӳстермелле теҫҫӗ. Чӑнах-и, ҫавӑн пек шутлатӑр эсир? Ҫавӑн пекрех пулчӗ пулмаллах, хулӑпа ытларах пулчӗ пулмалла. Хулӑ та лекни. Ун пек Кулак лекмен те, премӗк. Кулак лекмен. Сахалтарах пулнӑ пуль. Ун чухнехи вӑхӑтра тата. Ну, ҫирӗп ҫӗнтернӗ ӗнтӗ ачасене. Хӗрачасем пулсан та. Да, халь Маша халь хулана кар те пӗтӗм мӗне крузӗн те ман ҫине лекет. А так пӗтӗмпех выльӑх-чӗрлӗх каҫхине пӗтӗмпех вӑл пуҫтаратчӗ. Пин виҫене халь тепӗр тынашки вот сейчас я пӑхмашкӑн. Малтан ӗнтӗ аслӑраххисем ытларах ӗҫленӗ ӗнтӗ, вӗсем тухса кайнӑранпа ӗнтӗ кӗҫӗнреххисене ытларах лекет. Ирен вырсӑнпа иккӗн кӑна тӑрса юлтӑмӑр тесен те юрать. Выходной тесе килкелеҫҫӗ. Ям тушламан ҫакӑн пек быстро, вот вӗҫсе тухса каяҫҫӗ вӗҫен кайӑксем пек тесе. Вӑхӑт хӑвӑрт иртет. Пӗр эсӗр Мускавра терӗр-ха, ӑҫта ӗҫлет-ха? Куҫ хупса илмелӗх анчах вӑл пурнӑҫ. Асли сирӗн юнашар ялта пурӑнать ҫапла вӗт-ха? Янӑша. Янӑша, ага, тӗп ялта. Центрта тепӗр ӗнтӗ. Но мӗнех ӗнтӗ, халь этот ӗлӗкхипе танлаштарсан вунӑ ҫул каяллах, 15 ҫул каялла шутласан аслӑ хӗрачисен урӑхла пулса. Ун чухне шывӗ пӗр ҫырмаран туртнӑ. Бетонпа витрепе илсе килетчӗҫ. Ун хыҫҫӑн колонки шӑнса ларатчӗ те ирӗксӗр ҫӗмӗк туртма тиветчӗ. Вутӑ хутнӑ кӑмрӑкпа, вутӑпа тата йывӑртарах та-ха вӑл, йӑлт витрепе йӑтса шӑварнӑ. Унтан халӗ пӗр вот ак ҫак кӗҫӗнни валли те газ пулчӗ. Ун чухне выльӑххи ӗне, вӑкӑр, пӑру, сыснасем пулнӑ пулсан, халь эпир ун хыҫҫӑн тӳрех пирӗн пулчӗ урӑхларах, эпир пӗр тӗслӗрех вуникӗн вӑкӑр та усранӑ, тӑватӑ ӗне те пулнӑ, тынашкисем те пулнӑ. Ун чухне шывӗ пирӗн халь сарайӗнче. Хӑш вӑхӑтра ӗлкӗрнӗ-ха эсир? Пӗри ӗҫе кайнӑ, тепри ӗҫе тухса кайнӑ. Килти выльӑхсем кам пӑхнӑ сирӗн? Килти выльӑхсене эпир ирхине парса хӑварнӑ та, кайран каҫхине килсен пӗрле пурте ушкӑнпе тухаттӑмӑрччӗ те, пурте пӗрле ӗҫлеттӗмӗрччӗ. А кӗтӗве те ҫӳремелле вӗт? Кӗтӗве те кайнӑ. А ҫулла кӗтӗве кайма эп хам та юрататӑп. Но мана кулаҫҫӗ-ха, эп унта кайсассӑн выльӑх ниҫта каймасан кӗнеке вулама юрататӑп. Вара эп унта чунтанах кӗнеке вулассипе йӑлт вӑл мана. Выльӑх тармасассӑн. Петр Ильич, ҫемье пурнӑҫне ӑнӑҫлӑ йӗркелесе пырасси камран тата мӗнрен килет? Мӗнле шутлатӑр эсир? Иксӗмӗртен килет. Вот Ирина Борисовнӑпа иккӗн шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пӗр чӗлхе тупнинчен килет ҫавӑ кӑна та. Пӗрне пӗри итлесен малла питӗ ӑнӑҫлӑ кайма пулать. Тепӗр чухне пӗр-пӗрне ӑнланмаҫҫӗ тесе калаҫҫӗ. Тӗрлӗрен профессисем пулсан. Сирӗн пекки пулман-и? Йывӑрлӑхсем пулмасӑр пулмасть вӑл. Тем пек те вот пурне те туса ӗлкӗрейместӗн пуль ҫавӑнпа та. Ну вот йӑлтах вӑл пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлесен, пӗтӗм ӗҫе пӗрле тусассӑн йӑлт ӑнӑҫлӑ пулмалла. Шкулта ӗнтӗ ӗҫлеме те ҫӑмӑл мар. Хальхи вӑхӑтра ачасем те малтанхи пек сӑпайлах мар теҫҫӗ, харсӑртарах теҫҫӗ. Тепӗр чухне пуҫлӑхсем те ӗнтӗ асӑрхаттараҫҫӗ ӗнтӗ. Тепӗр чухне вӗсене йышӑнма пӗлмелле. Тепӗр чухне кӑмӑл та хуҫӑлма пултарать. Ҫак вот хӑвӑр йывӑрлӑхсене эсир мӗнле пӗтерме хӑнӑхса пыратӑр? Ҫулсерен кашни ҫыннӑн хӑйӗн ӗҫӗнче ун ҫав, эпир вырӑсла каласан, мудрость пулать тетпӗр, ҫитӗнсе пырать ӗнтӗ, мӑнаҫланса пыратпӑр. Пӑхатпӑр, ӑҫтан, мӗнле пырса кӗрмелле ку ача патне. Но ку таранччен эп пулнӑ мана хирӗҫ каласа, мана хирӗҫ усал ӗҫсем туни, хирӗҫ калани халиччен те пулман 28 ҫул хушшинче. Тавах Турра. Ачасене мӗн пур таран пӗтӗм пӗлӗве пама тӑрӑшатӑп. Вӗсемпе яланах пӗр чӗлхе тупма тӑрӑшатӑп. Тепӗр чухне вӗсен рольне те кӗрсе каятӑп. Хам та ача-пӑча пекех вӗсемпе хушшинче вылясси та, куласси та, калаҫасси та, амӑшӗ вырӑнче те пулатпӑр тепӗр чухне. Йывӑр ҫемьеллӗ ачасем те нумай. Ачасем ҫавӑн пеккисем пур. Халь эп темиҫе сӑнатӑп та. Мара тепӗр чухне урокра пӑхса ларать ман ҫине, тепӗр ҫана пур пӗр арҫын ача. Ах, шутлатӑп, ҫакӑн амӑшӗн ӑшши ҫитеймест. Мӗншӗн тесессӗн укҫа пултӑр тесе халь вӗт-ха ашшӗ-амӑшсем ытларах аякри хуласене ҫӳреҫҫӗ. Ачисем хӑйсене тӗлӗн асаннесемпе кӑна ҫитӗнеҫҫӗ. Вот ҫавӑн чухне ҫавсем тӳрех курӑнать. Кашни ачан куҫне пӑхсассӑн мӗн унӑн ӑна ҫитменни йӑлт сӑнаса курма пулать. Кашнин ачан чунне туйма пулать, ӑнланса илме пулать. Мӗн ун чунӗнче, мӗн вӑл ыйтасшӑн, мӗн вӑл пӗлесшӗн, мӗнле шухӑшпа вӑл килнӗ, мӗнле кӑмӑлпа вӑл ларать урокра. Вӑрҫсан лайӑх-и ӑна хытӑрах каласан, е унпа урӑхларах ҫепӗҫҫӗн, е ӑна ачашласа илмелле. Тӗрлӗрен пулаҫҫӗ ун пеккисем. Шкул ачисем те эппин сирӗн сире ӗнтӗ хӑйсен амӑшӗ пекех туяҫҫӗ. Тепӗр чухне ӗнтӗ хӑйсен йывӑрлӑхӗсем пирки те каласа Ой, каласа параҫҫӗ. Эп ашшӗ-амӑшсене те каласа памастӑп, ытти учительсене те каласа пам. Ман пата кӗреҫҫӗ те вара вот ҫавӑн пек, ҫавӑн пек. Ӑнланатӑп ачасем, пулать ун пекки. Ҫапла тӑватпӑр ачасем. Куна тусан ҫавӑн пек пулать, а капла тусассӑн тата капла пулать. Ман халь Кӑҫал тата 11-мӗш классем, вӗсем аслӑ, унччен урӑххисем пулнӑ, эп пӗлтӗр 9-мӗш классене кӑларса янӑ, вӗсем те 13-ӗн пулса, кӑҫал 15-ӗн. Вӗсем тата айӑкран нумай килнӗ ачасем. Пирӗн кӑна Янӑшри кӑна ачасем мар, пирӗн Янӑшран пӗтӗмпе те тӑватӑ ача кӑна. Петр Ильичран ыйтса пӗлес килет, ҫут тӗнчене ӑнланма ҫӑмӑл мар теҫҫӗ. Тӗрӗс ҫул ҫине тӑма сире кам пулӑшнӑ? Кунта чи малтанах ӗнтӗ хӑвӑр аҫӑр-аннӗре асӑнма юрать ӗнтӗ. Ҫак Тӗп килтен эсир ҫакӑнтан тухнӑ пулин те ҫак вырӑнта? Юнашарӗнче. Юнашар пирӗн тӗп кил. Кунта эсир хӑвӑр ӗнтӗ ҫурт хӑпартнӑ. Да, эпир кунта хамӑр ӗнтӗ тӑрӑшса ҫурт хӑпартрӑмӑр. Ҫак предприниматель ҫулне эсир мӗнле суйлас тесе шутларӑр? Мӗнле калас? Хӑҫантанпа эсир ҫак енпе ӗҫлетӗр? 17 ҫул ӗҫлетӗп. 17 ҫул. Ӗҫӗпе, да. Лавкка тытса тӑма ҫӑмӑл-и вара, йывӑр-и? Эсир ҫанта апат-ҫимӗҫне хӑвӑрах турттаратӑр е сире килсе параҫҫӗ-и? Тӗрлӗрен илсе те килеҫҫӗ, хам та кайса килеп. Эрнере иккӗ кайса килеп, тем чухне виҫҫӗ каяп, ҫулла виҫҫӗ, хӗлле иккӗ хутчен кайса килеп. Вӑл ҫак ӗҫе ӗнтӗ эсир хӑвӑрах пӗтӗмпе пӗччен йӗркелесе тӑратӑр. Пӗччен те продавщицӑсем пур, продавщицӑсем май ҫук ӗнтӗ. Сутуҫӑсем те чӑваш. Вӗсемпе ҫыхӑнса ӗҫлетӗр ӗнтӗ, вӗсем сире пулӑшаҫ. Ӗҫлес пулать, унсӑр май ҫук. Пӗччен мӗнле пулмасть вӑл. Пӗрре хӑнӑхсан ӗнтӗ йывӑр мар ӗнтӗ. Малтан йӗркелесе ямалла та ӗнтӗ. Да, йӗркеленсе кайнӑ вӑл. Пырать хӑйӗн юххипе пырать. Пахча ҫимӗҫ тата эсир ҫитӗнтеретӗр-ха вӗт-ха. Сирӗн миҫе гектар ҫӗр? Пахча ҫимӗҫ тенӗрен кунта 38, 36 сотти пулнӑ. Ну, ӗнтӗ вӑл халь ҫав 50 сотти шучӗпе ӗнтӗ уйра айкка парса пӗтернӗ пирки анкартинче пирӗн 36 кӑна кунта. Пахча ҫимӗҫ тенӗрен вӑл ман ачаранпах мӗнле калас ҫав пек интерес. Питӗ ача чухне хӗмӗтленӗпчӗ теплица ӗҫӗпе ӗҫлеме. Вот. Тем пысӑк теплицӑсем сирӗн куртӑм. Пур-ха ун пекки, да, анчах никак-ха мӗнле калас вырӑсла каласан до ума не могу довести тенӗ пек. Унта эсир хӑвӑра валли кӑна лартса ҫитӗнтеретӗр е сутлӑха та тӑватӑр? Тӗрлӗрен пулать, тепӗр чухне суда лайӑх пулсан. Хӑвӑр лавккарах ӗнтӗ. Ун пекки те пулкаланӑ та виҫӗм ҫул. Кӑҫал вӑй ҫитереймерӗм патне, а вот виҫӗм ҫул сутнӑ. Хулана та кайса сутатӑр-ха ӗнтӗ эсир кунта Шупашкартан аякра мар вырнаҫнӑ сирӗн ял. Вот тӑвар патне конечно илсе каять тепӗр чухне. Пур-ха вӑл ӗмӗтсем ман мӗнле калас, ҫӗнетес теп так никак мӗнле калас. Куҫ вӑхӑчӗсем те иртсе пыраҫҫӗ, ҫулсем те чакса пыраҫҫӗ, вӑйӗсем те сахалланса пыраҫҫӗ. Но ҫавах эп ӑна мӗнле пулсан та атьсем пулӑшаҫҫӗ, ак Ванюк ман мӑнукӑм, ӑҫта кайса кӗчӗ вӑл? Питӗ манпа ӗҫлеме юратать, эпӗ унпа пӗрле ӗҫлетпӗр. Хӑвӑр ӗнтӗ ҫак... Сирӗн виҫӗ хӗр. Кашниех ӗнтӗ халь ҫул ҫине хӑйсем пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑнӑ ӗнтӗ, вӗсем тивӗҫлӗ ӑс илнӗ. Пӗри Мускавра терӗр. Вӗсем пирки кӑштах каласа парӑр-ха тата. Асли Елена вӑл тӑххӑрмӗш хыҫҫӑн медицина колледжне карӗ те унтан ҫак медсестрана вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн тӳрех ӑна ӗҫе илчӗҫ. Вӑл малтан Шупашкарта пӗрремӗш тӗп больницинче ӗҫлерӗ. Кайран ачасем ҫуратнӑ хыҫҫӑн вара ӑна Кӳкеҫе хамӑр тӗп мӗне чӗнсе илчӗҫ больницӑна. Унта ӗҫлет халь вӑл. Аслӑ сестра тетпӗр эпир ӑна, старшая медсестра вырӑсла пулать. Килсе ҫитеймерӗҫ ӗҫсем нумай пулчӗҫ пулмалла паян. Килӗшет пулмалла ӗҫлеме ҫав тери. Вӑталӑххи Наталья вӑл пирӗн ҫирӗпрех темелле-и аслинчен, вӑл урӑхларах, вӑл тата урӑхла. Пӗтӗм аттестачӗ, дипломӗ, икӗ-виҫӗ диплом, ун йӑлтах вӑл пӗтерчӗ пилӗк паллӑсемпе кӑна. Вӑл икӗ хутчен пирӗн Чӑваш Республикин стипендиачӗ пулма пултарчӗ. Кӗҫӗнни Мария вӑл пӗлтӗр тӑххӑр пӗтерчӗ. Халь тата Маша патне ҫитрӗмӗр. Каласа пар-ха, эсӗ ӑҫта вӗренен? Иккӗмӗш класрах манӑн питӗ полицейский пулас килсеччӗ. Халӗ вара тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн эпӗ Шупашкар экономика технологи колледжне вӗренме кӗртӗм. Вӑл колледжра эпӗ МЧС факультечӗпе вӗренетӗп. Пӗчӗк чухне эс мӗнлерех хӑвна тыткалаттӑнччӗ? Тӗрӗс воспитани панӑ тесе шутлатни? Вӑл енчен илсессӗн, воспитани енчен илсессӗн, больше всего ман запоминается, когда мана мама и папа тоже именно выступать тума ҫӳреме илсе ҫӳресе нумай. Халь те даже эпӗ... Сцена ҫине эс тухнӑ ӗнтӗ. Ну, вӑл мана передалось от папы и от мамы. Пӗрремӗш класрах эпӗ пӗрремӗш женская роль илсе чалла. Унта эпӗ пӗчӗк хӗрачана пӗчӗк хӗрача рольне вылянӑ. Чӑвашла вылянӑ? Табаке нет. Маленький дор. Городок табакерки ятлӑччӗ. Городок табакерки спектакль ятлӑччӗ. Унта эпир командӑпа иккӗмӗш место, иккӗмӗш вырӑн йышӑнса илнӗччӗ. Вара мана ун чухне пӗрремӗш грамота парсаччӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн ман вара ӗмӗтсем тата ҫӗкленсе кайрӗҫ. Хавхаланса кайнӑ ӗнтӗ. Да. Даже внутренний мир меня поддержал, и родители тоже. Вара эс артист ӗҫӗ, МЧС. Питӗ вӗт-ха икӗ енлӗ вӗсем. Ун пек те пулас килнӗ сан, тата пултарулӑх енне те аталантарас килнӗ. Йывӑрӑш пирки Мӗнле эс вара МЧС енне вара суйласа илнӗ? Артист пулма ҫӑмӑлтарах мар-и? Вӑл яланах йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме хӑнӑхнӑ мӗн пӗчӗкрен. Эп унтан тӗлӗнеттӗмччӗ, мӗн хушатӑн вӑл йӗрмелли те пулнӑ пуль, но вӑл ҫана все равно туса пӗтеретчӗ. Вӑл артист енӗпе чӑнах та унӑн папки, портфолио тетпӗр, питӗ пысӑк. Пӗтӗм тӗнче шайӗнчи конкурссенче те вӑл пӗрремӗш вырӑнсене йышӑнса диплом тата унсӑр пуҫсӑр кубоксемпе килсе савӑнтаратчӗ пирӗн шкула. Аттепе аннене ман питӗ тав сӑмахӗ калас килет. Ӗҫе пӗрре пуҫласа вӗҫне ҫитерме вӗрентнӗшӗн. Вӗсене ман ырлӑх-сывлӑх, чунран юратса тав сӑмахӗ калас килет. Тавтапуҫ хӗрӗмӗр сӑмахсемшӗн. Вера ҫапла пултӑр. Эсӗ сывлӑхлӑ пул. Регина Дмитриевна, эсир ӗнтӗ. Ирина Борисовнӑн ӗҫтешӗ пулнӑ май мӗнле хаклама пултаратӑр? Мӗнлерех ҫын вӑл? Килте вӑл мӗнлерех, ӗҫре мӗнлерех? Ирина Борисовна вӑл кӑмӑллӑ хӗрарӑм, калас килет манна. Вӑл ӗҫе пырать чупса. Килӗнче мӗнле вӑхӑт тупать-ши килӗнче ӗҫлесе шкула чупса ҫитмешкӗн? Ун уже ун ӗҫ нумай шкулта ун. Унаха кӑҫал тата питӗ пысӑк тивӗҫ панӑ ӑна. Аха. Вӑл ҫавӑнпа та нумай ӗҫлет, в общем. Уна пурте юратаҫҫӗ, чӑнах та. Людмила Сергеевна, эсӗр те ҫывӑх тӑванӗ теме те пулать ӗнтӗ. Эсӗр икӗ сыпӑкри аппӑшӗ Ирина Борисовнӑн. Эсӗр мӗн пӗчӗкрен туслӑ пуль-ха ӗнтӗ? Туслӑ. Пӗр шкулта вӑй хуратпӑр, ӗҫлетпӗр. Ирина Борисовна яланах вӑл пӗр тӗллевлӗ. Ун тумалла ӗҫе тумалла, ҫирӗп тумалла, ӑшӑ кӑмӑлпа тумалла, пурне те кӑмӑллӑ хӑвармалла. Ачасене те туслӑха, ӗҫе, маллӑ ӗмӗтлӗ пулма вӗрентеҫҫӗ. Эпир те тӑван пулатӑп ӗнтӗ. Час-часах пулатпӑр, ӗҫлетпӗр, савӑнатпӑр пӗрлех, ӗҫлетпӗр те пӗрлех. Мӗнле калас, кӑмӑллӑ ҫемье, килсе ҫӳреме те лайӑх, ял-йышпа питӗ лайӑх хутшӑнаҫҫӗ. Праҫникӗ тӗспӗтӗнче ял уявӗсем, мӗнсем уявсем, пӗтӗмпех пӗрле, ялпа пӗрле, ҫемьепе те, ялпа та. Нихҫан та аякра мар вӗсем пӗтӗмпех, мӗнле каламалла, пӗтӗм ял-йыш вӗсене ыр сунать, хисеплет, аха. Шкулта та ӑна хисеплеҫ, пурте, ачи-пӑчи те, учительсем те, коллектив темле каламалла, тата мӗн каламалла? Вӗсен ачисене мӗнле хаклама пултаратӑр? Ялта. Ырӑ кӑмӑллӑ ачасем, ӗҫчен ачасем калас килет ман. Иккӗшӗ манӑн ачасемпе пӗрле почти вӗренсе тухрӗҫ вӗсем, пӗрле вӗренчӗҫ тесен те лайӑхах. Аслипе кӗҫӗнни. Пӗрле ӗнтӗ туслӑ ҫитӗннӗ. Туслӑ ҫитӗнчӗҫ, аха. Питӗ кӑмӑллӑ калас килет ман, питӗ туслӑ, тӑванла тесе калас килет. Питӗ лайӑх. Эпир кунта яланах пурӑнман, малтан хулара пурӑннӑ. Кайран вунӑ ҫул каялла килнӗ яла пенсие тухса Снупшкова. Килсессӗн сразу тӳрех ӗнтӗ Ирина Борисовна Петр Ильич пире ура ҫине тӑрма тесе каламалла мар, ӗнтӗ вот халӑхпа хутшӑнма, пӗр-пӗрин тӑвансем патне илсе кайма, тӑвансемпе пӗрле тӗл пулса сӗт хушшинче ларса калаҫма та, юрлама та темелле, ӗҫне те пӗрле тума. Вӗсемпех пурӑнма пуҫларӑмӑр. Пире пулӑшса ӗнтӗ малалла ялта халь ялти пурӑнакан ҫынсем пекех пулса карӑнӑр. Эсир пӗрле ӗҫлетӗр ӗнтӗ, пӗрле уявсене ирттеретӗр. Эпир уявсене аха вӗсем тата калама амӑшӗ пурӑнать унӑн урӑх Ямайкасси ялӗнче. Амӑшне вӑл ун тата йӑмӑкӗ пур, но Ирина Борисовна малтан кайса унта вуттине ҫулмалла, картошкине лартмалла, кӑлармалла, веҫ хӑйӗн ҫинче эп ӑна калап, мӗнле чонни сан чӑтать те, кунта та ҫӳремелле, кунта та ҫӳремелле. Вара тепӗр чух пуртак пулӑшкалатпӑр, но ытлах пулӑшма вӑхӑчӗсем пулмасть, но кайкаса пулӑшкалатпӑр. Сирӗншӗн ӗнтӗ тӗнчери чи хитре вырӑн ӑҫта тесе шутлатӑр? Чи хитре вырӑн вӑл, чи лайӑх вырӑн вӑл ман тӑван кил, пахча. Унтан тӑванли хакли мӗн пулӗ-ши тата? Теприсем вӗт-ха ют ҫӗршыва кайса канаҫҫӗ. Эсӗ ҫемье канма юратмастӑр-и? Ой, килтех канма пулать. Килтех канма пулать. Салар та пахчана. Пирӗн пахча питӗ илемлӗ кунта. Вот кӑнтӑрла пулнӑ пулсан кураттӑрччӗ чӑнах. Кӑнтӑр еннелле лекет. Кӑнтӑр еннелле. Хӗвел кунӗпех пин. Нимле тинӗс те кирлӗ мар сире. Хыҫалта тинӗс. Хыҫалта тинӗс. Хыҫалта пахча хыҫӗнче плотина ӗнтӗ, кӳлӗ. Эс кукамайпа кукаҫи патне час-часах килсе ҫӳретни? Магазинта пулнӑ кайса кала. Кашни кунах килеп. Эпир дедӑпа халь ҫӗнӗ теплицӑра ҫӗнӗ лапала тума пуҫларӑмӑр. Михаил Бин? Биогаз. Биогаз. Мӗнле вара япала вӑл? Интереслӗ. Числетрен тӑваҫҫӗ ӑна. Малтан ҫунсаччӗ вӑл, халь ҫӗнӗрен тӑвапӑр. Эс халь миҫемӗш класра вӗренен-ха? Иккӗмӗш. Иккӗмӗш класра ҫавӑн пек ӗҫлеме пӗлетни? Шкулта мӗнле вӗренен-ха? Лайӑхах. Халь оценкӑсем лартма пуҫлаҫҫӗ. Пирӗн кӑларӑм ӗнтӗ вӗҫленсе пырать. Сирӗн ҫемье малашне те хушӑнса кӑна пытӑр. Сӗтел яланах ҫавӑн пек тулли пултӑр. Пурне те ҫирӗп сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатӑп. Тавах сире пирӗн пата килнишӗн. Пирӗн пек ҫемьесем татах нумай пулӗ. Пире суйласа илнӗшӗн тавах. Татах та пурин та телейлӗ пулмалла пултӑр. Пирӗн пата килнӗшӗн чӑнах та сирӗн татах ӑнӑҫусем пулччӑр. Ҫемьесем яланах ҫавӑн пек ӳкерӗнччӗр. Килӗшчӗр, мӗн тунине тумаллине тума тӑрӑшчӑр. Кашнинчех сирӗн пур ҫӗрте те кӑмӑллӑ кӑна ҫӳремелле пултӑр. Ҫулӗсем такӑр пулччӑр.